¿Cuál es la diferencia entre el este de Los Ángeles y Los Ángeles? Es un país totalmente diferente. Espero que te vaya mejor aquí que en Las Vegas. ¿Tiene qué? Es mi casa. Gracias. Apuesto que no encuentras esto en Las Vegas. Tienes razón. He soñado con esto durante 18 meses. No, mijo, como siempre. Gracias. 18 meses. Salúdame a tu mamá. ¡Y no te metas en problemas! ¡Órale! Necesito un corte, homies. ¿Cuándo? Mañana a las 11. ¡Órale! Miklo, mueve a esos mojados o no les voy a pagar. ¿Oíste lo que dije? ¡Ya te oí! Que muevan las nalgas, todavía faltan dos camiones. Ya hicimos más de la cuenta, mandas mucho. Ese lodo vale $1,500, que lo bajen o ellos lo van a pagar. Es tu error, díselos tú. No defiendas a los mexicanos contra tu padre, solo díselos. ¡No chingas! Malagradecido, yo fui quien te sacó de la cárcel. Si tanto los amas, agarra una escoba y gánate la vida como ellos. Conseguiré un hombre que sí. ¡Búscate otro esclavo, papá! ¡Me voy a casa! ¡Lárgate! ¡Estás despedido! ¡Le voy a avisar a tu oficial de libertad condicional! Me hubiera gustado ver la cara de tu padre. Lo golpeaste, Talle. ¡Ay, Dios mío! ¡Ay, Miklo! ¡Me matarás si te encuentro aquí! No te preocupes, mamá. No te volverá a tocar. No después de lo que hice. Yo conozco a ese cabrón. Te denunciará. Miklo, ven, súbeme al cierre. Si el juez sabe que estás aquí, me suspenderá el cheque. Lo necesito mucho. Ay, mi amor, estás frío. Oye, mami, en 6 días, solo en 6 días, ¡bolas! Estaré libre. ¿Bolas? ¿A qué te refieres? ¿Qué vas a hacer en 6 días? Es mi cumpleaños, 28 de junio. Es mi cumpleaños, ¿ya lo olvidaste? No más libertad condicional. Tu cumpleaños. 18, qué macho, qué guapo. Pero para mí siempre serás mi chavalito. ¿Eh? Oh, se me hace tarde. A Beto le choca esperar. Oye, Miklo, puedes quedarte con tu tía Dolores, ¿eh? Vamos, te llevaremos. Hola, Lita. Dolores.
haces? ¡Saluda a tu sobrino! ¡Ay, mi güerito! ¡Ay, mijo! ¡Qué gusto de verte! ¡Ay, Paco! ¡Paco, ven aquí! ¡Uy! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay! ¡Estás tan alto! ¿Cuánto te quedarás? Vine a quedarme. ¿Estás en libertad? No, no, no. Su cumpleaños será muy pronto. Escucha, me tengo que ir. Dolores, Miklo se quedará aquí por un tiempo, ¿sí? ¿Por qué? Porque tú tienes más espacio. Te quiero, mijo, ¿eh? Lupe, eres mi hermana, pero ya estoy harta de andarte cuidando. Si no te mira, cuidas sola. He tratado de ser como tú, pero no puedo. Yo me volvería loca. Órale, mira quién nos honra con su presencia. Vine a quedarme, Holmes. ¿Qué tal? ¿Qué pasó, ese? Dijiste que nunca ibas a volver, ¿eh? Ya me conoces, siempre vuelvo con mis carnales del este. ¿Qué pasó? ¿No aguantaste a tu jefe el gabacho? Paco, Miklo se va a quedar con nosotros por un tiempo, ve haciéndole campo. Chale, solo comparto mi cuarto y mi tele con una vieja. Este puto que se queda en el garage. ¿Ah, sí? Pues, ¿sabes qué, Mr. Chale? Tú no eres el gallo aquí, ¿ah? Esta es mi casa. ¿Me entiendes? Es tu primo, tonto. Dale este recibo de luz a tu padrastro y dile que tiene que estar pagado esta tarde. Vale más que te tapes bien, pendejo. Así no me despertará tu piel fluorescente. Vámonos. Hey, watcha, tres pinches puntos, ¿ese? ¿Desde cuándo dejamos que tres puntos hagan esto, Holmes? Te crees muy chingón, vato. Los tres puntos son una bola de mamones que vienen aquí nomás en la noche. Valen madres, ¿eh? Simón, carnal. ¿Y para qué chingados viniste aquí, eh? Porque me debes cinco bolas, ese. Y vine a cobrarte. ¡Con interés! Chigüero, te voy a chingar, güey. ¡Ándale, hijo de... ¡Te voy a chingar, güero! ¡Vale más que le corras, vato! Órale, mijo, este es Quetzalcóatl, el gran rey azteca, que fue poeta. Él gobernó el reino de Aztlán, que iba desde México y llegaba hasta Califas. ¡Sexy, mamazota! Pon atención, pelao. Te voy a enseñar todo sobre Aztlán, porque este vato volverá algún día a reclamar el reino de la raza. ¿Guachea? Suávese, pero ¿por qué le pusiste mi placa? Porque tú me ayudaste, se. Lo hicimos juntos, carnalito. ¿Qué hubo? Mijo. ¡Ay, te guáchese! Paco, ¿qué pasó? Chalese, no puedes sorprendernos, ya que están los perros emplumados de Louis cuidándonos. Oye, el gallo negro se ve bien bravo ese. Yo le pondría feria a él. ¡Suave! Guacha. ¡Órale, guaché! ¡El Miklo Belka! ¿Qué pasó ese? Nada. ¿Cuándo llegaste, güero? Hoy, de Las Vegas. ¿La gran cosa o qué? Mira, apá. Miklo. Hola, tío mano. Miklo. ¿Qué haces aquí? Nada. ¿Y tu padre? Pues, está bien. ¿Tu jefita? Mi mamá quiere que pagues esto. ¡Ponte trucha! ¿Cuándo vas a pagar tu parte? Chale, yo estoy en el plan de disfrute por ahora y pague después, ¿eh? ¿Qué has hecho sobre los marinos? Ya hablé con el reclutador Bentley. Te está esperando. Y recibir órdenes de un raso como tú, chale, con eso, olvídalo. Tú serás mi padrastro, pero no eres mi comandante. Tú comes y duermes en mi casa y mientras sigas haciéndolo, no me vuelvas a hablar así. ¡Ten respeto, entiendes! Sí. Venga, mijo. Quiero quedarme con Cruz. ¿Ya hiciste tu tarea? Sí. No eches mentiras. A la troca. Hey, cálmate con mano, Holmes. Él solo quiere que trabaje. Ey, es tu jefe, no el mío. Que te mande a ti, ¿eh? Aliviánate, carnal. No te agüites conmigo. ¿Y esa ranfla quema o qué, ese? Chale, es de un cliente. No la podemos usar. A la verga. ¿Dónde quieres ir, Vegas, vato? Al pino.